Ntawd yog qaum liab na, qaum liab zoo zoo nkauj thiab loj kawg, khawb tau ntau ntau tas zog. No kuv mam li thaij peb saib os. Hab tseem tshuav ib co tsis tau khawb tas tab sis mas kuv thaij cov peb khawb tas ntej na, peb sawv daws saib ke os. No mas loj loj tas zog li no no. No mas loj nkaus taub hau li na. Cov loj muaj cov me muaj tab sis tsis tau ntxuav na yom, yog tias muaj sij hawm no los thaum peb ntxuav kuv mam li thaij peb saib na, mam li saib kuv qab tos lub ntsuas mus ua ke os. Cov no kuj yog ib yam thiab na, cov loj muaj cov me muaj yom, peb twb muaj ib co ces peb muab nyiaj tas na, cov hnab seev no los puav leej yog qaum liab tag nrho, qaum liab mas ntau tiag tiag na. Peb no ces peb khawb qaum liab los ua cawv na yom, khawb coj los ua cawv ces peb khawb ntau tiag tiag li na. Tam sim no yog lub 11 hlis yom, vas thib 17 na, hnub no yog vas thib 17 lub 11 hlis os. No los kuj yog qaum liab tag nrho thiab na, tab sis mas muab cov nplooj no vov rau no, yog tias tsis xav pub nws tuag tuag tshav na yom, vim tias tsis vov no ces tshav ntuj kub ntsws ntsws thiab nws tuag tshav sai ces tseem khawb tsis tau tas na, ces tseem yuav npaj ua cawv ces tseem muab qhov no vov, kuv cia thaij no peb saib ke xwb na, es yog muaj sij hawm los kuv mam thaij peb saib txuas ntxiv mus. Cov no yog qaum liab zoo zoo nkauj xwb os. Zoo nkauj thiab ntau kawg sib pog sib pog xwb na. Qhov sab tom no cov txiag npog tom no kuj qaum liab tag nrho thiab na. Txhij tas ib kawg mas, txhij txauj txauj puas kuam. Zoo zoo nkauj, zoo nkauj thiab loj loj kawg li os. Ib no mas loj kawg kiag no. No mas loj nkaus taub hau los tseem loj zog taub hau. Ntev tab sis nws tseem muaj kiag tus kaus tuav saum no thiab. Zoo zoo nkauj kawg li na. Cov qaum liab no mas tau peb hau kub kub siab cog ntau ntau los vim nws ntub ntub thiab zoo nkauj kawg li. Peb ntawm no ces peb tsis yog muab mov nplej los ua cawv na yom, peb tsis yog muab mov nplej los ua cawv, peb cog qaum liab li no los ua cawv xwb os. Thiab nws ntub kawg li thiab koj khawb los nws ntub ces koj kub siab thiab na, ces koj yeej niaj xyoo ua cawv. Cov no ces ua ces yeej ua tsis tas na, muab cov loj loj no coj los ntxuav ces coj los ua xwb, ho cov me ces muab coj txhuam puv nyuj xwb os, yeej ua tsis tas li os, vim tias cov me ces ua tsis ntsu na yom, ces peb ua cov loj xwb ces cov loj thiaj li ntsu de ua cov loj xwb na. Cov loj thiaj ntsu de ua cov loj xwb, cov me me ces muab puv nyuj xwb os. Muab txhuam ces muab ziab qhuav qhuav coj los ntim hnab seev ces cia puv nyuj xwb yeej tsis ua. Cov me me na, cov me ua tsis ntsu thiab laj ntxuav kawg nkaus na yom. Sab tom no los kuj yog qaum liab tag nrho thiab tab sis mas muab cov no vov tag rau. Vim tias koj tsis muab vov ces nws tshav ntuj kub ces nws ntsws na yom, nws ntsws ces nws tsis zoo nkauj na. Thaij peb saib ke na yom, nws loj zoo zoo nkauj kawg li os. Tej no puav leej yog tag nrho. Qaum liab no ntau kawg li os, peb qaum liab ces ua cuag nkaus cov uas lawv qhab no peb nplej peb twb tsis ua npaum li ua qaum liab ne, nplej tseem tsis npaum, peb cov qaum liab mas ntau tiag tiag li os. Peb twb muag tas yog 500 lus lawm thiab na. Cov zoo nkauj no yom, peb xav cov zoo nkauj loj loj ib yam nkaus tej lub loj loj no coj muag twb muag tas yog 500 lus lawm thiab os. Cov ntawm no ces muab ntxuav tau os, muab ntxuav tau tag nrho tab sis tseem tsis tau cub thiab tseem tsis tau phua. Cov lub yias ntawd theej tag ces mam li los cub cov no, mam li muab cov no phua li os. Cub puas tag los ntawd yom, cov no loj zoo zoo nkauj kawg li. Loj tas zog li no. Muab cov no mam li phua, me ntawm loj lub me yom, loj ces muab phua ntau nplais, me ces phua tsawg nplais xwb. Zoo nkauj kawg li os. Cov qaum liab ntawm no ces cov tab tom npaj muab ntxuav na, muab ntxuav tau zoo zoo nkauj no yom. Ces koj ntxuav zoo nkauj li no tas ces mam li muab coj pem cub os. Muab ntxuav tau ces muab tso lub pob tawb no na yom, tso lub pob tawb no kom nws sib sib dej ces cov dej no si tag mus ces mam li muab coj mus cub rau tom lauj kaub na. Zoo nkauj kawg li os. Thaum koj muab ntxuav tau no zoo nkauj kawg na. Muab tso lub pob tawb no ces nws sw dej, cov dej nws nrog tas mus ces nws qhuav qhuav na yom, ces mam li muab nqa mus cub na. Zoo nkauj kawg li os, thaum ntxuav tau los li no. Zoo nkauj kawg li os. Thaum tsis tau muab ntxuav mas nws nkauj los av tsis zoo nkauj thiab, tab sis koj muab ntxuav tau mas nws zoo nkauj kawg li lawm na, dawb dawb li los. Ces no ces twb npaj coj mus cub lawm na, twb qhuav dej tas no yom, qhuav dej tas ces twb npaj coj mus cub ces kuv thiaj thaij me me rau peb saib ua ke li no. Muab ntxuav huv li no lawm ces tsis muaj av ces mam cub tau thiaj zoo nkauj na. Na, ntawm no yog peb cub qos na, cub qos ces muaj phua, cov loj loj ces phua ob nplai ob nplai no coj cub no ces thaum koj muab cub tau siav lawm no ces yuav muab coj los es cub cawv na yom, muab phua li no rau lub yias no na. Li no rau lub yias no ces thaum koj muab cub ua no ces koj phua tag rau no yom, ces koj muab vov zoo ces koj muab qhov phua no mas phua thiaj siav zoo no vim tias qos loj kawg nkaus. Ces muab phua cov loj phua plaub nplai peb nplai thiab ob nplai no, phua rau lub qos loj los me ces muab phua li no tag ces koj mam li muab rau tau cub ces koj muab cub siav los mam coj cub ua cawv na. No yog niam pog tab tom phua, niam pog tab tom phua no. Peb ntawm no ces ib lub phua peb nplai yam no yom. Peb tsis yog muab mov nplej cub cawv ho, peb muab es qos liab cub cawv no xwb na. Leej twg ho xav kawm los kawm tau, yog tias ho tsis nkag siab qhov twg no los xav maj comment tuaj nug na yom. Sib qhia ua cub ua ke na, cov niam tsev ua noj leej twg xav kawm los los kawm tau na. Vim tias cub qos no xwb tsis tau muab mov nplej cub na yom, cub qos no ces yeej tsis nyuaj, yooj yim kawg nkaus li na. Yog leej twg ho xav kawm no los kawm tau, zoo siab tau txais ib tsoom niam tsev los kawm ua ke ua noj haus txhua tsav txhua yam na, zoo siab tau txais nej txhua sij hawm. Leej twg ho xoom cai no los nug tau na. Yeej txaus siab qhia sawv daws txhua leej txhua tus li na. Ntawm no ces yog niam pog tab tom phua, cov me ces tsis phua, cov loj ces phua na, no yog niam pog tab tom phua na. Cov loj no ces phua ob nplai, cov loj zoo ces phua peb nplai. Txhua txhua lub xyoo lub 11 hlis no ces yeej khawb qos thiab yeej cub cawv li no txhua lub xyoo no yom, ces lub 11 hlis no ces yog lub caij uas peb tab tom khawb qos liab no ces twb khawb tas ces los nyob ntxuav ces thiab cub cawv nkaus xwb os. Txog peb caug ces tsis tau mus yuav cawv no yom, tsuas yus cub tau ces ua li no los haus xwb, tsis tau poob nyiaj mus yuav tab laj li os. Thiab cub cov yias loj no mas cub tau ntsuab kawg thiab cov qos loj loj li mas cub tau ntsuab kawg li os. Cov me me ces tsis tshua ntsuab no yom, cov tawv pob tawb pem no yog me tab sis cov ntawm uas niam pog tseem muab coj phua no yog cov loj na. Lub loj no mas muab phua plaub nplai diam, zoo nkauj kawg li os. Cub cov qos loj no mas cub ntsuab kawg li, phua tas no ces mam li rauv taws, rauv taws ces mam li cub, cub ib yiag no ces tau ib teg phiab loj kawg nkaus. Cov qos loj no mas cub cawv ntsuab kawg li, leej twg xav kawm los kawm tau. Siab tau txais peb cov niam tsev ua noj na los ua los kawm txhua lub sij hawm, leej twg ho xoom cai no los comment tuaj hauv qab no na, yog ho tsis tau nkag siab cub no los ho comment tuaj ho sib qhia, yog hais tias koj nkag siab koj txawj lawm no los zoo siab nrog koj zoo siab thiab ua tsaug ntau rau peb sawv daws na. Muaj sij hawm ces mam los saib txuas ntxiv mus tias thaum kawg xam lej li cas no na. Na ntawm no yog tab tom cub qos liab na, cub hauv lauj kaub xwb ces me me xwb na yom, ces cub tsis tau ntau ces laj laj cub ntau ntau tom ces thiaj li cub hauv lub yias loj loj no tab tom. Nws twb tuaj nto kiag ib nyuag pliag no yom, thaij peb saib ke na. Tuaj nto kiag ib pliag no twb yuav siav na, cov pa no mas loj tiag tiag, xub tau loj loj tuaj zoo nkauj kawg. Tuaj ib nyuag pliag no yom, twb tuaj nto ces cov qos twb pib zoo no yom, ces thiaj thaij peb saib ke os. Thaum peb nyuam qhuav cub qos liab, thaum no tab tom cub no yom, tseem tab tom rauv taws. Zoo nkauj kawg li na. Tab tom rauv taws xwb os. Tab tom tuaj nto plaws. Tuaj ib nyuag pliag no, pab mas tas no ces cov qos nws twb pib zoo no yom, twb yuav siav na. Cub ib yiag loj li no ces ib hnub no tsuas cub tau, yog tias sai kawg ces yog peb yiag xwb na yom, yog tias tsis sai lawm no ces ob yiag xwb. Cub no xwb, cub qos liab ua tsam ces yog cub hauv lub tsu loj no, lub yias loj loj no ces thiaj li cub tau ntsuab ne thiaj tsis xiam sij hawm. Yog cub lauj kaub xwb ces laj laj Koj cub lauj kaub xwb nws ces laj laj cub no yom, koj cub kiag ces laj laj cub ntau tom ib nphau ces cub kiag qhov no xwb ces ib yam no ces thiaj tau ib thoob lub phiab loj ib phiab li no yom. Lub phiab loj ntawd thiaj li tau ib phiab loj tag rau lub thoob, coj rau lub thoob tau ib thoob no yom. Ces koj cub no ces ib hnub koj tsuas yog heev kawg los cub tau peb yiag xwb, yog tias koj nws tsis sai lub no ces ob yiag ntawd xwb os. Es cub no cub tau ntau thiab cub tau ntsuab kawg li no. Es kuv los qhia peb cub li no ces thaum cub siav ces yog tias thaum dau na, cub siav tsis tsaus tau dau los kuv li rau thaij peb saib txuas ntxiv mus, peb mus saib txuas ntxiv ua ke seb thaum kawg seb nws xav li cas na. Es cov uas tsis tau paub ua no los kuj los nrog kuv kawm ua ke tau, ho yog cov uas paub ua lawm no los kuj nrog nej zoo siab thiab thov zam txim pub thiab os. Es kuv tsuas tso rau saum no, yog leej twg xav saib los saib, ho tsis xav saib no los kuj tsis ua cas na. Es qhov no ces kuv tsuas yog coj tso no peb kev kawm ua ke xwb os. Es peb tsam tos ces tsam niag cig me me li no xwb tab sis cig zoo li no yom, cig zoo kawg li thiab na. Ces niag no ces cov niag pas khaub no xwb ces nws cig cig tau zoo zoo nkauj kawg li, vim rau qhov tias nws tsis muab kam li tej tag, koj tsom nws tas koj tuag, yog tias tas tuag no ces rov qab nruab rau no xwb ces nws cig loj loj thiab qhuav kawg nkaus, nkig ces cig loj loj kawg li os, zoo kawg li no. Kuv tsuas yog thaij peb saib ua ke no xwb os, yog tias muaj dab tsi tsis nkag siab no los no nug tuaj tau na, es kuv yeej zoo siab tos txais peb cov niam tsev uas ua noj los cub ua ke, nws qhia ua ke no, yog qhov twg tsis nkag siab xav paub no los nug mam li qhia rau peb sawv daws paub ua ke os. Zoo siab tos txais nej txhua lub sij hawm na, peb cov niam tsev ua noj, yog hais tias leej twg ho txawj lawm no los thov zam txim pub thiab na. Es kuv coj tso rau saum no ces kuv tsis txhais tias coj rau saum no coj los khav rau sawv daws na, kuv tsuas yog coj rau saum no rau sawv daws paub ua ke thiab ua kev kawm rau sawv daws paub ua ke xwb os. Cov niam tsev noj, ua tsaug ntau qhov nej los saib kuv thiab los caum kuv na, thiab leej twg yog xom cai xav ua no los nug tau na, kuv yeej siab los qhia rau peb sawv daws paub ua ke li os. Ntawm no yog cub qos liab, cub qos liab ua cawv, cub qos liab cub cawv tso no ces twb siav na, twb siav lawm tsis tsaus taws los tso cov taws no hu tag, cov ncaig no hu tag ces tsum li no xwb os, siav los. Nws siav no ces tos kom nws ib me pliag no yom, tos me ntsis kom nws txias zog ces mam li muab cov qos liab no thau no yom, ces mam li muab tau tawm na. Yog tias thau tau kub no no ces yuav muab tau tawm tsis tau na yom, ces tso kom ib pliag kom nws txias zog cov hluav taws no hu tag na yom, cov no tuag tag ces kom cov qos liab no txhob kub kub kom nws txias zog mam li thau tawm os. Cov no ces twb zoo lawm na, twb muag muag twb zoo muab thau tawm lawm, tab sis mas tseem kub kub heev li ces tso kom txias zog rau na. Qhov no zoo nkauj kawg li na. Muag li na yom, kom kiag li no xwb mas lub qos liab no yeej muag muag li na yom. Kom kiag no ces yeej sau kiag sau kiag rau hauv li na, mus kiag mus kiag muag muag zoo nkauj kawg. Yog tias koj cub koj muab ntaub kauv li no no mas koj cub tau zoo zoo nkauj na yom. Muab ntaub kauv no mas cub tau muag zoo zoo nkauj thiab nws tsis dim paj na yom. Tsis dim paj ces txawm dim los dim me me xwb thiab cov paj tawv me los xwb ces nws tsis muaj qhov dim paj ntau ces koj cub tau cov qos liab no nws muag zoo zoo nkauj kawg li, muag zoo zoo kawg li na. Es leej twg puas xav, nej cov nej xav kawm mus cub na yom, nej ua ces muab daim ntaub ya kauv zoo zoo li no ces cub tau thiaj li muag zoo nkauj, thiaj li muag tau txhua na yom, muag tau thawv thawv thiab nws muag tau zoo zoo na yom. Tsis muaj qhov tias yus cia muab lub hau khwb rau xwb ces nws dim paj ces ib qho muag ib qho tawv nws siav tsis thoob hauv plawv na yom. Nws siav los siav tau ob sab xwb thiab tsis thoob thiab nws dim paj ces nws yeej siav tsis thoob li, tab sis mas yog muab kauv zoo li no na yom, ib puag ncig no, ib ncig no yeej kauv zoo tas zog li no muab. Cov no ces yog muab rau qhov no kom daim ntaub no txhob dim paj na yom, txhob dim paj no kom daim ntaub ya txhob dim paj, qhov no coj los rau qhov no kom nws txhob dim paj es nws thiaj li muag zoo xwb na. Cov no na, cov nej tias es muab rau ntawd tawv pawg lug ntawm lub ntug ntawd ua dab tsi ntawm lub npoo yias na yom, qhov no ces muab txawb no kom txhob dim paj, cub tau cov qos liab thiaj li muag zoo xwb os. Es Rub li no mas nws tsis dim pa mas nws muag zoo zoo. Nws yeej muag thoob plaws lub quav liab na yom. Lub quav liab loj los nws yeej muag thoob plaws, nws yeej tsis muaj qhov tias ib qho muag ib qho tawv, ib qho siav ib qho tsis siav. Nws yeej tsis muaj qhov li no na, yeej siav thoob plaws lub quav liab zoo nkauj li na. Es kuv coj peb los saib ke li no, es peb npaj siab saib txuas ntxiv mus tias thaum peb muab tau tawm na yom, thaum peb muab hais tawm seb peb ua li cas rau li cas no no, es kuv mam coj peb mus saib ua ke os. No cub quav liab ces cub li no na, li no ces muab rau no no yom, ces twb muaj ntau yam kauv zoo li no ces cub ces nws thiaj tsis dim pa. Tsis dim pa ces nws thiaj siav zoo na. Cub mas cub no mas koj muaj ntau yam kauv zoo li no mas tsis dim pa mas nws siav zoo zoo kawg li. No ces twb muab cub siav los tab sis tsis tau thau na, tseem kub kub ces tib pliag kom txias zog zoo thau mam li thau yom. Cub siav zoo nkauj kawg li no li na. Cub noj xwb ces tsis txog npaum li no li na yom, tab sis yuav cub no ces yuav muaj ntau kauv zoo li no ces mam li cub li, thaum siav nws thiaj siav thawv thawv thiab siav tau txhua txhua li os. Cub tas mas dej li dej xwb na. Cov no yom, no mas dej mas ntsuag ntse cuag no na vim tias muaj ntau kauv no ces nws cov hws nyob no na yom, ces ua rau nws tsis dim pa kiag li mas siav zoo tas zog. Tej no mas dej dej xwb na, muab kov kiag no mas yeej los los li no li na yom. Zoo nkauj kawg li os, li vib thi cub, cub quav liab yog cub no mas cub tau siav zoo, nws yeej tsis dim pa kiag ces cov no yog cov hws na yom, cov hws na. Zoo nkauj tshaj plaws li os, cub vib thi cub quav liab yog cub li no mas nws siav thawv thawv thiab siav zoo nkauj tas zog li na. Tsis muaj qhov xiam li os, tsis muaj qhov tias yuav siav ib sab npaum, cov quav loj loj yuav siav ib sab npaum, yog tias tsis siav ib sab npaum tsis muaj qhov ntawd li na, zoo nkauj kawg li os. Quav liab siav, quav liab zoo nkauj na yom, tej lub loj loj kawg nkaus li na, thiab cub tau zoo nkauj. Hws mas ntws ntws si cuag no li na. Ntawm no ces yog cov quav liab os, muab cub tau siav siav los, tau siav ces tab tom los muab dau na yom, muab dau tawm na, muab dau tawm yuav muab nias kom lwj lwj yuav coj mus, ces na yom, yuav coj mus tso hauv lub thoob li ib hlis mam li coj los cub ua cov cawv na yom. Zoo nkauj, nws siav siav zoo nkauj kawg li na. Tsis no ces kub kub tas zog ces muab dau tawm mas kom txias zog ces yuav muab tuav kom lwj lwj ces coj pais tso lub thoob ces muab ua tso kom nto ib hlis na, ib hlis ces mam li muab coj los cub ua cawv na. Cub no los kuj tsis nyuaj thiab, kuj yooj yim thiab xwb na. Cov niam tsev, cov niam tsev ua noj. Cov niam tsev noj, leej twg ho xav kawm mus ua los ho kawm tau, nug tau na, me ntub nug tau na, yog leej twg ho tsis tau txawj ua no los ho me ntub nug, yog tias ho txawj ua lawm no los kuj nrog nej zoo siab na. Kuj nrog nej zoo siab ntau, yog leej twg ho txawj ua lawm no zoo siab ntau, ho tsis tau txawj no los ho me ntub nug na. Ua kuj tsis nyuaj, yooj yim kawg thiab xwb os. Ho lub tais no ces yuav muab coj los rau no ces yuav muab tus pas ntawm no coj los tuav na, tus pas ntawm no mas muab tuav kom cov quav liab no lwj, muab kub kub ces muab tus pas no tuav nkaus nkaus xwb na yom, tias yus yeej xuas ua tsis laib na yom, li mas ua los yeej tsis laib lwj li ces muab tus pas no tuav thiaj li lwj xwb os. Pas no tuav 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 kom lwj lwj ces mam muab coj mus cia hauv lub thoob yom, ces muab cia li ib hlis ces mam li muab coj los cub ces thaum ntawd cub cawv na yom, mam coj cub cawv. Ho leej twg ho txawj lawm no los kuj nrog nej zoo siab na. Yog tias tsis tau txawj no los ho tiv tam thiab sib cog saib mus ntxiv mam li thaij peb saib mus ntxiv txuas ntxiv mus. Ho thov coj los cub cawv seb yuav ua li cas na yom, mam li thaij peb saib txuas ntxiv mus. Thaij peb saib ua ke. Ntawm no cov tsis tau txawj ne yom, ces los kawm ua ke na, peb sib cog los kawm ua ke os, peb cov niam tsev ua noj. Koj ua li no ces koj yuav yeej siv koj lub es dag zog ua, tab sis koj ho zoo qhov tsis tau poob nyiaj mus yuav taj laj no yom, tsis tau poob nyiaj mus yuav dov khw, tsis tau poob nyiaj mus dov khw los na yom. Ces yus haus ces koj muaj koj ces koj haus koj xwb, koj tsis tau poob nyiaj mus dov khw los thov muab tuav kom lwj lwj ces tuav li no xwb na, muab tus pas hlau mas los tuav li no xwb na, li no xwb ces tuav kom lwj lwj xwb ces yeej tau lawm. Vim tias kub kub kawg li, kub kawg li, yus tuav yus yeej tuav tsis laib li ces khaws tus pas hlau no tuav nkaus xwb na. Kub kub kawg li, muab tuav li no xwb ces lwj lwj li. Thiab nyiaj xav hauv xwb. Muab tuav tau lwj lwj ces mam li muab nqa mus rau ntim rau lub thoob ces, cov no mas tseem kub kub kawg tsis zoo ua li, kub kub tshaj, txhawb kawg li. Nrho pa lug xwb, txhawb txhawb kawg li na. Tsis tshua zoo ua kiag li thiab na, vim rau qhov tias kub dhau na yom. Muab tuav tuav li no lwj ces mam muab nqa mus na, npaj yuav nqa mus lawm thiab os. Hais rau, hais li no xwb na, vim tias kub kawg nkaus li, tuav tsis laib li na yom. Ces maj mam tau li no xwb no mas seb txias txias thiab na, vim tias cov qos no kub kawg nkaus. Cov loj peb muab cov loj cub ne, cov me me ces cub tsis tshaj nruj ces peb xuas cov loj no cub. Muab cov loj no coj ntxuav phua ces cub xwb, cov me me no ces tsis tshaj nruj ne yom, thiab laj laj ntxuav kawg nkaus li. Cov loj no mas yooj yim zog, cov me ces tsis tshaj yooj yim thiab, nws laj laj ntxuav kawg nkaus li. Kub kawg na. Cov pa no ces xav muab txhawb cuag dab tsi tuaj li, sov so xwb, kub lug xwb na. Mas mas xav mas mas fawb xwb na, vim rau qhov tias tsis zoo ua nrawm nrawm na, kub ces tsam ntsis nws ho dhia tuaj kub yus thiab no ces maj mam li no xwb thiaj tsis dhia tuaj kub rau yus na. Kuv thaij peb saib li no seb puas muaj leej twg ho xoom cai na yom, xoom cai yuav muab qos los cub ua cawv li no los ho tsis nkag siab qhov twg los comment tuaj na yom, comment tuaj nug tau na. Zoo siab tau txais peb cov niam tsev ua noj los ua kom yuav txhua tus, yog nej ho nkag siab lawm no los kuj ua tsaug na, nrog nej zoo siab ntau, tsaug rau nej qhov nej txawj, cov tsis tau txawj no los ho comment tuaj nug na, es zoo siab qhia rau peb sawv daws yom, sawv daws kom txawj ua ib yam nkaus. Thaum los daus qos saum lub yias no ces kub kub kawg li, xuas tes tuav tsis laib li ces xuas tsab diam hais rau, hais li no xwb na, vim tias kub kawg nkaus li, tuav tsis laib li na yom. Ces maj mam tau li no xwb no mas seb txias txias thiab na, vim tias cov qos no kub kawg nkaus. Cov loj peb muab cov loj cub ne, cov me me ces cub tsis tshaj nruj ces peb xuas cov loj no cub. Muab cov loj no coj ntxuav phua ces cub xwb, cov me me no ces tsis tshaj nruj ne yom, thiab laj laj ntxuav kawg nkaus li. Cov loj no mas yooj yim zog, cov me ces tsis tshaj yooj yim thiab, nws laj laj ntxuav kawg nkaus li. Kub kawg na. Cov pa no ces xav muab txhawb cuag dab tsi tuaj li, sov so xwb, kub lug xwb na. Mas mas xav mas mas fawb xwb na, vim rau qhov tias tsis zoo ua nrawm nrawm na, kub ces tsam ntsis nws ho dhia tuaj kub yus thiab no ces maj mam li no xwb thiaj tsis dhia tuaj kub rau yus na. Kuv thaij peb saib li no seb puas muaj leej twg ho xoom cai na yom, xoom cai yuav muab qos los cub ua cawv li no los ho tsis nkag siab qhov twg los comment tuaj na yom, comment tuaj nug tau na. Zoo siab tau txais peb cov niam tsev ua noj los ua kom yuav txhua tus, yog nej ho nkag siab lawm no los kuj ua tsaug na, nrog nej zoo siab ntau, tsaug rau nej qhov nej txawj, cov tsis tau txawj no los ho comment tuaj nug na, es zoo siab qhia rau peb sawv daws yom, sawv daws kom txawj ua ib yam nkaus. Daus tag ces muab ua lwj lwj ne yom, ces muab coj rau thoob li no na, muab rau li no, muab rau li no, muab rau tau ob peb thoob loj kawg na, muab rau li no ces, rau no ces sij hawm li ib lub hlis ne, ib hlis xwb ces mam muab coj mus cub ua cawv os. Zoo nkauj kawg li na, thiab tso ntau ntau tas zog li os. tau ib thoob loj no thiab, tau plaub thoob tsib thoob loj loj na tab sis mas zoo nkauj kawg li os. Thoob no yog nyuam qhuav rau yom, thoob no nyuam qhuav rau ib tav su los no na ces tseem muaj cov dej npau npau thiab zoo nkauj na. No ces tso tsev tsaus ntuj ces kuv thiaj muab teb los kab rau peb saib kiag li no. Thiab ib thoob ntau kawg no li na yom, nws yog peb thoob loj li no tab sis tshuav thiab na yom, ua cov ces no thaum muab dau na yom, thaum peb muab cub tag kub kub peb muab dau tag coj los ces peb coj los rau li no na, muab rau li no li ib hlis na yom, li 30 hnub ib hlis ntawd ces mam li muab coj mus cuab. Zoo nkauj kawg li na. Peb ua ntau kawg li thiab na yom, ces thoob loj li no xwb na. Qhov no ces yog qhov uas nyuam qhuav dau, nyuam qhuav dau tag es tav su no na yom, ntawd tav su ces nws tseem ua dej kawg tseem tsis tau qhuav li na. Es twb yog tsaus ntuj na yom, tsaus ntuj nyob tsev tsaus ntuj xwb ces tawm fais los tsis pom kev zoo na yom, ces kuv thiaj li muab lub teeb no los taws rau peb saib kiag li no. Es cov uas tau saib los kuj txhob xav li cas thiab na. Thoob loj li no kawg li na, thoob loj kawg li no li os. Peb daws peb muab cov nqaij coj rau no peb yeej tau teeb nqa los kaj teeb no los xwb ne yom, ces tsaus ntuj kawg li thiaj kuv thiaj tso peb saib ces thiaj los teeb no cov saib los txhob xav li cas thiab os. Zoo nkauj kawg li os. No yog cov qos liab uas peb muab cub tau yom, ces muab tuav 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 ces nws lwj lwj ces thiab no ces muab nqa coj rau no yom, rau cov thoob no na, cov thoob no kuj loj kawg li thiab os. Kuv coj peb mus saib ke tias nws zoo li cas no na, coj peb mus saib hais tias nws ze na yom. Nws kuj zoo li no na. No ces qhov peb ntau no ces yog thaum koj cub cawv tau ces peb tsis yog cub me los haus xwb yom, ua peb caug xwb. Cov cub me haus peb caug ces ua ib thoob ob thoob xwb ces yeej tau na, tab sis mas qhov peb cub no ces peb kuj yuav ua ntau li no no yom, ua ntau no ces ib co lawv ho xav yuav mus muag los lawv kuj yuav coj mus muag, yuav ntawm peb coj mus muag toj los tau, lawv xav tuaj yuav mus haus no los peb kuj muaj muag tawm thiab ne yom. Es cov ces peb kuj tsis muaj kim thiab os, peb muag cawv ces peb tsuas yog muag 1 kis lus yog 5000 thiab ne yom. 5000 thiab ces kuj tsis kim thiab na, es kuj zoo yuav thiab os. Thiab cub cawv no los txuas qaum liab cub xwb ces nws kuj tsis tau nyuaj nyuaj thiab yom, ces nws kuj yooj yim thiab zoo ua nyog kawg na yom. Tus pas ntawm no ces nws yog tus pas uas tus hlau uas coj los tuav cov qos liab kom lwj lwj na yom. Ces muab coj los rau li no ces li 30 hnub na yom, li ib hlis ntawd ces peb mam li muab coj mus cub na yom. Ces npaum li no ces yeej cub tau cov hub loj loj tau xya yim hub rau 10 hub ntawd li na. Ces txog thaum uas cub tau coj los rau hauv los kuv mam li thaij rau peb saib txuas ntxiv mus. Rau li no siv sij hawm li 30 hnub li ib hlis na yom, li ntawd ces mam li coj los cub tias thaum uas muab cub tau ua cawv lawm no ces kuv mam li muab thaij tias peb ua tau pes tsawg hub no yom. Yog tias kuv muaj sij hawm no los kuv mam li muab thaij rau peb saib tias peb tau npaum li cas na, cov hub loj loj ntawd thiab xwb na. Ntim cov hub me los muaj, ntim cov hub loj muaj yom, ces peb yeej ua ib xyoos yeej ua txog 11, 12 hub. Tej xyoo ua tsawg ces ua tau 10 hub tej ntawd xwb, tab sis mas tej xyoo ces peb yeej ua txog 11, 12 hub li no yom, vim tias peb yeej ua ntau ces yog muaj tus yuav los peb kuj muab muag, yog muaj cov lawv xav yuav los peb mus muag lawm ces kuj coj mus muag tau yom. Peb muag ib lus yog 5000 ces lawv xav coj muag rau 7000 8000 lawm, lawv muag lawm nyob ntawm lawv, tsuas yog lawv muag tau, tab sis txog pab peb ces peb tsuas muag ib lus 5000 xwb, yus tsis xav muag kim kim na yom. Yus ua los ces yus tsuas yog muag li yus muag tau xwb, ib lus yog 5000 xwb, tab sis mas lwm tus ces lawv tuaj yuav ntawm yus ces 5000 ces coj muag ib lus 7000 npaum los ib lus 8000. Yus muag li cas los nyob ntawm lawv na yom. Peb tsis kheev txog tab sis xab phob ntawm peb ces peb muag kom zoo yuav thiab xwb os, kom lawv muag peb yuav tau, peb muag lawv yuav tau thiab xwb, tab sis mas lawv coj muag kis tshaj peb lawm los kuj tsis paub hais thiab na. Thoob loj los muaj, thoob me los muaj. Peb yeej npaj ntau ntau kawg li na. Thoob loj los yeej muaj, thoob me los yeej muaj na yom. Peb yeej ua kom txaus, puav xeeb ua ib xyoos ces peb yeej ua kom txaus li peb ua na yom. Peb tsuas yog yeej ua npaum li peb ua tau. Vim rau qhov hais tias lub sij hawm uas nyob los nyob xwb na yom, ces los ua cov cawv no muag ces kuj muaj muaj neeg yuav thiab, muaj cov lawv tsis ua lawv tuaj yuav ntawm yus los kuj muaj muaj thiab na yom. Ces ib xyoos ces kuj cub li xya yim hub rau 10 hub cawv ntawd, yog tias koj ho ua tau ntau no los tshaj ntawd kuj tau 12 13 hub los tau. Tej xyoo ces ua tau, tej xyoo koj ntau tshaj no ces koj ua 15 hub na yom, ces koj haus thiab koj muaj txheeb ze los lawv xav haus los lawv kuj tuaj coj mus haus los tau, ho muaj cov tsis txheeb tsis ze koj los xij, lawv yuav tsawg los zoo pub los koj pub, tsis zoo pub los yog lawv ho yuav ntau los kuj muag thiab, ces yeej muag tsis kim thiab tsis pheej yig thiab, tsuas yog ib lus 5000. Vim rau qhov tias yus tsuas muag li uas tias yog lawv muaj lawv tuaj muag rau yus los yus yeej yuav tau yam thiab no li no xwb os. Es kuv coj peb saib ke no xwb na. Yog leej twg ho xoom cai no los kuj comment tuaj nug tau. Es kuv coj peb mus saib ke li no hais tias thaum peb muab rau tau na yom, hais tias thaum peb muab cub tau, peb muab es nws tuav tau lwj lwj lawm peb coj los rau li cas no na, peb rau li no xwb na, ntawm no yog thoob loj los muaj, thoob me los muaj. Vim tias ib hlis mam li cub no yom, ces kuv tsuas yog thaij no rau peb saib xwb es kuv rau no yom. Yog leej twg ho xav saib txog vib thi cub los yog hais tias thaum uas muab cub tau es peb muab rau li cas no los ho tiv tam kuv tus YouTube no yom, es nim no yog tias kuv rau thaum twg los kuv mam li muab rau peb saib os. Es nej thiaj sawv daws pom kiag, vim rau qhov tias sij hawm ntev ib hlis diam ces kuv muab qhov no rau ntej na yom, ces thaum twg yog rov qab ua ntxiv ces kuv mam li tso txuas ntxiv mus na yom, yuav tso qhab thib ib qhab thib ob li ntawd mus es ua ib qhab ib qhab zuj zus es leej twg xav saib no los ho xav paub thiab xav kawm no los kuj nug tau na. Es kuv zoo siab tau txais es peb cov niam tsev txhua leej los kawm tau. Es qhov ua no ces tsis tau txhais tias kuv coj los khav theeb thiab coj los xus na, vim rau qhov tias kuv tsuas yog coj tso rau cov uas nws tsis txawj ua xwb yom. Nws tsis paub ua, nws tsis txawj ua es los kawm tau no, es phwj rau qhov tias peb tsis tau poob nyiaj, peb txawm sim peb dag lub zog lawm los peb ho khwv me ntsis los peb tsis tau poob nyiaj mus yuav tab laj na. Es ua li no ces sim li no xwb os. Li no ces phwj qhov tias peb tsis tau poob nyiaj mus yuav na yom, ces yus txawm khwv tau me ntsis nyiaj los yus ho tsis tau poob mus yuav es yus txawm sim me ntsis dag zog los ua lawm los yus ho cia li hais uas cia ua tau ces cia li khaws haus xwb ne yom, es thiaj tsis tau poob nyiaj mus yuav tom tab laj os, mus yuav los mus kiv kiv tag zog na yom. Ces yus ho yuav tsis tau thiab, ces yus ua qhov no phwj rau qhov tias tsis tau poob nyiaj mus yuav na. Es kuv tsuas coj peb saib li no xwb os, ua tsaug ntau nej cov uas nej nyiam kuv thiab nej los caum kuv thiab nej pab los saib kuv, ua tsaug ntau na ib co me phooj ywg siab zoo siab dawb. Yog tias leej twg ho xav kawm no los kawm tau, zoo siab tau txais peb cov niam tsev los kawm ua ke os. Es ua tsaug ntau ntau, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim clip tau pais na. Daim clip tau pais tsis yog daim uas kuv muab coj los cub na, muab cub thiab thaum muab coj los ntim hauv lub hub os, es peb mam li saib txuas ntxiv mus. Ua tsaug ntau ntau na, mam sib ntsib dua.